Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, биһиги төрөөбүт дойдум Хотугу сулус оҕо телерадиоакадемиятын уочараттаах биэриитигэр бүгүн кэрэ киһи туһунан кэпсэтиэхпит. Сахабыт сирэ киэҥ нэлэмэн, элбэх сир хостонор баайдаах, сүрдээх Россиябыт биир хаамый улахан территориялаах киэҥ нэлэмэн Саха сирэ буолабыт. Биһи Сахабыт сирэ хас биирдии тумус туттар дьоммутунан киэҥ туттар. Бүгүн оннук эргиччи талааннаах, үтүөкэн учууталы, маастары, учуонайы кытары көрсүһүүгэ бу биэриигэ ыҥырабыт. Светлана Ивановна өйдөөх сылгар олоҕун отчуотун курдук үлэ бөҕөтүн оҥордун. Мээнэ киһи кыайбат, сатаабат үлэтэ, хас эмэ үйэни уҥуордаан элбэх үлэ история, археология үлэлэрин хаһан, араас континеннары хааман, үлэ бөҕөтүн бүтэрэн, оһорон, дьэ бу бэйэн үтүө үбүлүөйгэр дьону түмэҥҥин улахан үлэни оҥордум. Бу улахан баайы быыстапка саха норуотун хас эмэ үйэлэргэ үлэлээн кэлбит олохпут туоһута буолар. Уонна то бу билиҥҥи үйэҕэ биллэн турар сөҕүмэр үлэ. Дьоннор үлэлэрин түөртүү-биэстии сыл тигиилэрэ мээнэ киһиэхэ табыллыбат. Онон дьэ ханнык баҕарар үлэ иһин биир төрдөлөөх-төбөлөөх буолар. Эн хаһан эрэ эмиэ оттон сразу Светлана Ивановна буолбакка, оҕо буолан күн сиригэр кэлэн кыыс оҕо кыыс оҕо аналын барытын толордун. Ийэҕин, маастаргын, учууталгын, уускун. Онон дьэ киһи саха дьахталларыттан биир тумус туттар, ааттыын кэрэ сибэкки диэн ааттаах Светлана Быллаан диэн. Онон дьэ хантан кииннээх, хантан хааннаах уонна бу айар үлэ абылаҥар хантан кииннэммитим диэн билиин эргитэ көрөр ханыгыный? Мин бу алтын биэс сылбын сааспын туолан баран кыдьыктааны кэннибин хайан көрдөхпүнэ, бу суолга мин ийэм киллэрбит быһыылаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, аан бастатан туран кини миигин Соколина диэн бу алмаас көстүбүт сиригэр төрөппүт. 54 сыллаахха алмаас аан бастаан ол алааспын көрбүтүм, төп-төгүрүк алаас. Онно били алмаас хостооччулары кытта сахалар кинилэри аһатарга олордуллубуттар эбит. Онно төрөөбүппүн. Уонна оттон Кириэстээххэ улааппытым, Сунтаарга бээтигэр. Уонна ол ийэбиттэн хаалбытым диэн миэхэ кыптыы уонна иистэнэр массыына. Ол иһин хайда эрэ бу кини ийэм миигин бу маннык анньыбыт быһыылаах диэн этэбин. Оттон мин иис үөрэҕэр хаһан да үөрэммэтэҕим. Ол гынан баран кыра кыра эрдэхпиттэн отой дьэ иҥнэни туппуппун өйдүүбүн. Ийэм өлбүтүн кэннэ эдьиийим үөрэххэ сырыттаҕына мин саҥаспар отой кыраһаспар саҥаспар олорбутум таайбар саҥаспар Тэҥкэ диэн сиргэ ыраах баай онно буллаҕына ол саҥаһым иистэнэр быһыылаах этэ кини суорҕан тигэр ол суорҕан тигэн баата суорҕан быһыылаах этэ ойуутун көрөммүн наһаа дьиктиргээбитим хайдах инник ойуу оҥороллоруй уонна ол сыыс биэрбитин ону дьэ ол куукула тряпка куукула онно куукула диэн суох ол хаччаһаҕына онно куукула сыахай аха сыахай дииллэр онно дьэ ол истэмиппин өйдүүбүн уоннуттан эдьиийбэр иитиллибитим эдьиийим миигин отойун оҕотун курдук ииппитэ баайахыллаахха күн сириттэн барбыта ол онно кини биһикки оттон тулаайахтар буоллахпыт ол иһин хаччы тиийбэт эдьиийим барахсан ол бэйэтин хамнаһыгар тугу ылаахтай ол иһин бэйэбэр бэйэм тиктэр этим ол мама массыыната Хибилиҥҥэ дылы бэйэбэр отой истэн сылдьар. Оскуола сылдьан урут домовостворуга диэн баар этэ. Ол домовостворугар миигин Розетта Федоровна Селляхова диэн нуучча чөчөтө үөрэппитэ. Ол кини буоллаҕына хака кэргэннээх этэ, кэргэнэ эмиэ ботаниканы үөрэтэр этэ, Селляхов диэн. Ол кини буоллаҕына ол хаҕана, ол мин хас саастаах чэһэт тонус алтонус алтонус сыллар бүтүүлэригэр иҥин буолуо хеттонус иҥин сылларга ол кини биһигини оскуола музейыгар илдьэр этэ домовостворугар онно оскуола музей отчуттан даҕаны мин ол көрөр этим үрдээх үчүгэй чапараахтар иҥин баалларын билигин да бааллар аха ол ону көрөн дьэ таҥалай сииги дьикини аан бастаан үөрэппитэ ону үрдээх ыарахан курдук эбит эбит быһыылаах уонна миигин хайҕаан турар бу света курдук эһиги иистэниэхтээх хотя сахалыы наһаа үчүгэй хаҥарар Училищеҕа буоллаҕына эмиэ оччолорго национальное шитье диэн баар эбит. Бу санаатахпына. Ол онно буоллаҕына аан бастакынан Азарева Валентина Прокопьевна диэн учуутал баар этэ. Кини эмиэ нуучча тылын учуутала этэ, ол гынан баран эмиэ били факультатив, кружок биэрэр этэ. Ону национальное шитье диэҥҥэ киирэммин киниэхэ сылдьар этим. Эмиэ отон бастыҥ үчүгэйдик быысыпкаларым буолуо. Ол иһин буоллаҕына бастыҥ үөрэнээччитэ буолан наһаа хайҕыыр этэ. Уонна кэлин кинини кытта өссө отой бииргэ үлэлии сылдьыбыппыт. Национальное шитьену кэлин билимин Намҥа үлэлии сылдьан, онно элбэх сүбэлэри биэрэр этэ, элбэх туоҕу бэйэтин үлэлэрин көрдөрөр этэ, маннык үлэлиэххэ сөп, маннык үөрэтиэххэ сөп, опыта бэрт буоллаҕа дии. Аха, онтон буоллаҕына бу уруһуй диэҥҥэ буоллаҕына Василий Петрович Иванов диэн үөрэппитэ уруһуйга. Үрдээх үчүгэйдик уруһуйдуурбун мин наһаа сөбүлүүбүн. Холобур, хаһан эрэ дьэ бу пенсияҕа таҕыстахпына уруһуйдуохпун баҕарабын, онно бириэмэм тиийбэт. Аха, дьигинэн көрөбүн, илиим барар, ол гынан баран билигин үлэбэр ол наһаа туһалыыр. Аха, графикаҕа үөрэммитим да. Ити инньэ гынан ити Намҥа үөрэммит учууталларым үрдээх үчүгэй миэхэ хайысха биэрбиттэр эбит. Аха. Уонна Валентина Прокопьевна миэхэ бу биэһэн сааспын туолуубар ол тикпит үтүлүкпүн аҕалан биэрбитэ. Бэлэхтээбитэ. Онно көрдөхпүнэ буллаҕына сиигэ наһаа үчүгэй. Оһуорбут буолла утайатын. Үөрэххэ буоллаҕына киирэрбэр эмиэ хайдах эрэ бу мин маннык суолга кэлбитим эмиэ ол үөрэхпиттэн тутулуктаах тоҕо диэтэххэ миигин саха тылыгар ыыта сатаабыттара. Саха тылыгар литературтары үчүгэйгин онон бу онно үрдүк үөрэххэ бар диэн ону мин суох мин художник буолабын диэммин Намнааҕы училищеҕа киирбитим. Ол онно киирэн үөрэнэн, бу уруһуйга үөрэнэн, бу туох живописка үөрэнэн, бу декоративно-прикладное искусство диэҥҥэ үөрэнэн, сүрдээх үчүгэй учууталлар үөрэппиттэрэ. Ол онтон бүтэрэн бараммын аны учууталлыы барбакка сувенирнай сыахха үлэлээбитим. Сувенирнай сыах оччолорго аһыллыбыта, Сунтаарга чороон оҥорор. Онно буоллаҕына, ол саҕана хомойуох иһин бу декоративно-прикладной сахалыы диэн ото үөрэппэттэр этэ. Ол иһин биһиги билбэккэбит чорооммутун араастаан лаахтаан, дьэ араастаан килэбэчиттээн, араас оһуордары киллэрэн, дьэ оннук тупсара сатыы-сатыы ойуулуур этибит. Онно биирдэ буоллаҕына ким Арай биһиэхэ биир дьахтар киирэн кэллэ. Үлэлии олордохпутуна, отой хаҥата суох көрөр, аһа, дьиктиргээн көрөр. Онтон баран хаалла, онтон иккис күнүгэр кэллэ. Онтун буолла Рима Семеновна Гаврильева эбит. Бу санаатахпына һэ. Оны кин иккис күнүгэр кэлэн баран дьэ маннык оҕолор наһаа үчүгэйдик үлэлии олорор эбиккит. Дьэ бу хачороонун оҥорор эбиккит, дьэ маннык оҥорор эбиккит уонна маннык өһүргэммэккэ маннык диэн эттэ. Бу эһиги бэйэҕит музейдарга сылдьаҥҥыт, ол үлэлэри көрөҥҥүт, ону үтүктэн оҥоруҥ диэтэ. Онно буллааны биһи өһүргэмэтэхпит отой, онно били тыын ылбыт курдук кыдьык даҕаны диэммит. Онно аны туран ол хаҕана туону саҕаһуну сылларга Иннокентий Потапов кинигэтэ таххыбыта. Чороон туһунан бастакы искусствовед кинигэтэ. Ону эдьиэмиэхэ библиотекарь Ону аан бастаан УБЧК кэлбитин миэхэ дьэ кэлэн аахтаран, дьоһу курдук ону киирэн-киирэн барбыппыт. Уонна ол хаҕан оттон үрдээх элбэх киһини алтыһар этим, үрдээх элбэх выставкаларга сылдьар этибит бээбит. Эмиэ кынатыламмыт, мин бэйэм оттон ол хаҕан ол туохтан көспүтүм, сувенирнай сыахтан, музыкальнай школаҕа, Сунтаарга. Уонна биһиги Сунтаарбыт музейдара наһаа баайдар. Оччоттон даҕаны билигин да баайдар. Онно били кыра кыалыктар бааллар эбит, кыра чопчуурдар бааллар, араас чаппараахтар бааллар. Ону көрөн мин оҕолорум үөрэтэн киирэн барбытым. Онтон чэ устунан оннук бу декоративно прикладной хайысхаҕа үлэлээн киирэн барбытым. Онтон институту бүтэрэрбэр, Хабаровскай бүтэрбитим, онно бүтэрэрбэр буоллаҕына дипломнай үлэм ювелирное искусство якутов технология диэн этэ. Онно буоллаҕына мин кэргэним Николай Петров диэн улахан уус киһи баар этэ эмиэ. Ол кини бииргэ үлэлиибит эмиэ кини сүрдээх уус киһи этэ. Ол кини туоҕунан даҕаны музейдары кэрийэн иҥин эмиэ үөрэтэн киирэн барбыппыт. Онтон 95 сыллаах аан бастакы выставка оҥорбутум. Кэргэмминээн өбүгэ таҥаһа уонна итэҕэл диэн. Аха. Тоҕо диэтэххинэ, ол хаҕана буоллаҕына били маастардар истэнэллэр этэ, ол гынан баран сыыһа-халты наһаа элбэх этэ. Бэйэм даҕаны лекция ааҕар этим, туох били опыттаах оҕус киһи быһыытынан да. Вот ити курдукча сылдьан аны университекка кэлэн хааллым. Университекка кэлбитим диэн Розалия Иннокентьевна Бравинаны үлэлиир университекка ыҥыран ылбыта. Эн бу маннык талааннаах киһигин, Дьону мин бастаан училищеҕа киирэн баран, СПТУга киирэн баран киниэхэ кэлбитим. Оннук киирэн бэйэм били кинигэ таһаарбытым, миҥин хастаҕына кинигэ таһаарбытым, ол иһин наукаҕа киириэххин сөбөбүт диэн, диэн наукаҕа киирбитим. Дьэ онтон билигин буоллаҕына, билигин даҕаны уруттаҕына маастардар билэ көрө сатыыллар. Ол иһин буоллаҕына билэр киһиэхэ ордук чугаһыыллар. Кэпсэтэллэр, билиэхтэрин баҕараллар, консультациялыахтарын баҕараллар. Инньэ гынан буола миэхэ сүрдээх элбэх киһи кэлэр этэ. Ону мин туспа үлэлээх киһи бириэмэм да суох этэ. Ол иһин буоллаҕына түмсүү оҥоруохха сөп диэн санаабытым. Түмсүү бу истин элбэх киһини холбоон үөрэтэн бидди-бидди кэлэллэрин тохтообокко. Иннигинэн бу эмиэ институтум бэйэм факультетым, институтум өйөөн оччотооҕу Алексеев Анатолий Николаевич диэн ректордаах этибит. Ол өйөөн мастерской тэрийэн, үрдээх элбэх материал ылан, дьэ үлэлээн киирэн барбыппыт, онно мастер-класс ыытар этибит. Онтон 2009 сыллаахтан уже түмсүү тэриллибитэ. Ол түмсүүбүт 10 сыл буолла. Оннуттан ол түмсүү түмүгүнэн 10 сыллаах үлэбитин көрдөрдүбүт. Үрдээх элбэх үлэни таһаардыбыт. Уонна маастардар да бэйэлэрэ да астыналлар, аха, уонна сайдаллар. Үрдээх элбэх үлэни ыыттыбыт. Оттон ол түмүгэ бу быыстапка буолан таҕыста. Оннуттан мин биир үөрэрим диэн, мин били эдэр сылдьан хаһан эрэ санаабыт санаам, бу хатаҥаһын барытын хайдах эрэ көрдөрбүт киһи диэн санаалаах этим. Ол онтум оттон бу выставкаҕа үчүгэйдик көһүннэ. Светлана Ивановна, эн бу дьэ төрүт культураны хүрдээҕин хас эмэ үйэни хабан үлэлээтиҥ. Дьэ эн бу билигин мин эйиэхэ дьикти боппуруоһу биэрээри гынабын. Билигин бу тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр эн тугу сүбэлиэҥ этэй? Холобура бу эйигин кытта алтыһыахпыттан мин материал тиийбэт диэн элбэхтик истэбин. Уонна буоллаҕына бэйэм бу Саха сирин агрошколаларын оҕолорун эмиэ үөрэтиигэ, кинилэр үлэлэрин үйэтитиигэ эмиэ элбэх анаан кэтэһэн көрөбүн. Инньэ гынан мин бу культура, бу норуот айымньытын дьиэтээҕи уһун сылын туоларыгар этэн турабын. Тыа хаһаайыстыбата суох буоллаҕына төрүт культура эмиэ эстэр диэн. Ону учуонай киһи быһыытынан эн бу мин этиилэрбин туох диэхиҥин? Уһаныы, истэнии культурата тыа хаһаайыстыбата суох барбат. Тоҕо диэтэххинэ, истэнэр киһи түүлээҕинэн туттар, кини түүлээҕи имитэр да, сүөһү тириитин таҥастыыр, онон дьэ сүөһүбүт, бу сылгыбыт, түүлээхтэрбит, кыылларбыт туон обработкалаабатахпытына, биһиги буоллаҕына оттон туохпут да суох, аны саппыт иҥиирбит, Аны ол үлэни хайдах оҥоруохха, илииннэн буолбатах, урут талкы диэн баар этэ да. Аны онно бу маастардар холобур биһиэхэ сүрдээх элбэх мас уустара бааллар. Дьэ олор түмсэн ду, түмүллэн ду, эбэтэр биирдиилээн да маастардар бу атыыга холобур талкы эҥин оҥороллоро буоллар. Талкы оҥоруута то дьиҥинэн отой боростой буоллаҕа дии. Сыҥаах талкы эбэтэр тобук талкы диэннэр бааллар, оҥороллоро буоллар, кэһиэх оҥороллоро буоллар, оҥорон атыылыыллара буоллар. Уонна холобур дьэти саха таҥаһа буолан баран кини киэргэлэ симэҕэ суох буолбат. Ол иһин бэйэбит уустарбытын ото биһиги туһана сатыыбыт. Бу манна быыстапкабытыгар саха уустарын туһанныбыт барыларын. Ол кинилэр бүлтэгэр оҥорон, бу таҥас киэргэллэрин кутан оҥорон, таптайан оҥорон биэрэллэрэ буоллар, атыыга таһаараллара буоллар, ити хайысха отой сайдыан наада дии саныыбын. Оннуттан сүөһүлээх дьон быһыытынан биһиги булчуттар таҥастарын иҥин оҥоруохпутун баҕарабыт. Булчуттар таҥастара, булчуттар хакаас киирэр. киирэр. Тоҕо биһиэхэ оҥорбоккутуй биһиги бу искусственнай таҥаһынан кытай таҥаһынан отой тоҥобут-хатабыт диэн. Ол иһин буоллаҕына итиннэ холобур иҥиир. Ынах сүөһү иҥиирэ элбэх буоллаҕа дии. Сылгы да сүөһү, убаһа да ынах да сүөһү иҥиирэ, ону хатаран бараннар атыылыыллара да буоллар биһиги маастардарбыт ханнык баҕарар иистэнньэҥ ылыа этэ диибин. Тоҕо диэтэххинэ, бу тириини олбоҕу да оҥорорго, эн олбоҕу оҥороргор сабынан тиктэххинэ, сабыҥ билиҥҥи сап сытыйан уунан хаалар. Онтон иҥиир сап буоллаҕына кини илийдэҕинэ, наоборот, маннык халыҥыыр уонна ууну киллэрбэт буолар. Ол иһин былыргылар иҥииринэн отой тигэллэр. Ити иҥиир тигиитинэн атын омуктар бары дьарыктаналлар. Хотугу норуоттар эмиэ ордук тириигэ иҥиир барар буолла. Ол оннук оҥорон атыыга таһаараллар буоллар, холобур, биһиэннэри ылыа этилэр. Американскай музейга бара сылдьан бу лэпсэ көрбүтүм. Лэпси диэн саха лэпсэтин били Владимир Ехорсон илдьэн уурбут лэпсэтин специально киллэрэммин көрөн фондаттан фондаҕа көрбүтүм ол тигиитин көрөөрү тоҕо диэтэххэ бият симэхтэрин оҥоробут да ол онно ол наһаа кыра лоскуйдартан оҥороллор эбит наһаа ото киһи тыҥыраҕын саҕа лоскуйдарыттан уонна тигиитэ иҥиир сап иҥиир сап инньэ гынан буолла иҥиир сабыҥ аны быстыбат кини наоборот бөҕөргөөн иһэр уонна били олбох диэн олорор буолла киһи олорор туга ол иһин олордоҕун аайы кини бу маннык тириини кытта тэҥнэһэн сүрдээх үчүгэй буолан хаалар. Светлана Ивановна эн бу үлэлиир үлэҥ биһиэхэ билигин дьэ туризм сайдыытыгар музейдар наһаа улахан суолталара күнтэн күн улаатан иһэр. Хас биирдии омук кэлэн омук быһыытынан биһигини көрөр, истэр, чинчийэр. Онон бойон аан дойду араас континенын, республика бары муннуктарын кэрийбит, Дальнай Восток уонна Сибиир музейдарын көрбүт киһи үлэҕин дьэ бу барытын түмүктээбитиҥ. Биһиги туризммыт сайдыытыгар Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев туруорбут соруктарын толорууга биир улахан төһүү күүс буолар. Туризм диэн оттон бу атын дьоннор кэлэннэр, атын омуктар кэлэннэр биһиэхэ бу хаччы иһин ону-маны көрүөхтээхтэр. Ол иһин биһиэхэ кинилэр хаччы биэрдэхтэринэ биһи бэйэбит үгэспитин көрдөрүөхтээхпит. Оттон үгэс диэн буоллаҕына оттон бу отой былыргылыы буолуохтаах, сувенир буолбакка. Ол иһин буоллаҕына билигин отой балаҕан туттар дьоннор элбэхтэр. Онно кинилэргэ сүбэлиэм этэ, отой былыргылыы холобур бу ньымалары туттан, дьэ ол талкылаан, ол туохтаан, олбохтору тигэн, бу аас тэллэхтэри тигэн, былыргы таҥастары тигэн, былыргы сөрүөлэри оҥорон, кылынан да оҥорон бары атыыга таһаарыллар буолар, ылыахтар этэ. Наһаа улахан буолбакка, холобур, наһаа интириэһиргииллэр омуктар бу холобур тирииннэн да оҥоһугу интириэһиргииллэр, сарыыннан да оҥоһугу интириэһиргииллэр. Дьигинэн туризм сайдарыгар сүрдээх биир улахан хайысха буолуо этэ. Биһи буоллаан сувенирынан эрэ баран эрэбит, түргэнник оҥоһуллар. Онтон буоллаана бу кыра оҕус холобур ичигэс үтүлүктэри да оҥордоххуна да, ичигэс бэргэһэлэри да оҥордоххуна сүрдээҕин интириэһиргииллэр. Миэхэ буоллаҕына мин бу университекка үлэлиирбэр миэхэ омуктар үөрэнэллэр этэ. Ити омуктар кэлэн биир, икки ый, биир сыл үөрэнэн бараллар этэ. Ол онно буоллаҕына биир Финляндияттан сылдьар уол бэйэтэ саһыл тириитин булан эбээннии сүрдээх үчүгэй оҕуруолаан бэргэһэ тиктэн барбыта. Наһаа оттон наһаа үөрбүтэ уонна дьэ ичигэс таҥастан таҥастанным диэн. Японка буоллаҕына үтүлүк тиктэн барбыта. Үрдэ оннооҕор омуктар интириэһиргииллэр. Хэп ити курдук холобур биһиги бэйэбит оҕолорбутун даҕаны оннук туохха ииттэхпитинэ үрдээчи буолла этэ дии саныыбын мин биһиги оҕолор билигин Кытай таҥаһын таҥнабыт да европейскай таҥастары таҥнабыт онтубут син биир доруобуйабытыгар охсор. Ол иһин оҕо кыратыгар бу быраҕыллыбыт даҕаны түүлээхтэн, холобур, кэтиллибэт буолбут түүлээхтэн иккис тыыннаан оҥорор тоҕо сатамматый? Холобур, биһи онно хаттык таҥастары таһаара сатаатыбыт дьэ өр өр таһаардыбыт даҕаны. Һин кэтэр буоллулар, бу сүүс сабыытын иинэ оруолаан кэтэр буоллулар, түөһүнньүктэрин кэтэр буоллулар. Бэлэпчи кэтэр буоллулар, бааччы кэтэр буоллулар да. Ити итэмиэ үрдээх үчүгэй, холобур биһи бэйэбит дьоммут доруобуйата тупсарыгар. Дьигинэн ити отой боростой тигиилээх буоллаҕа дии. Хэп оннук тигэн атыылыыллар эбитэ буоллар. Наһаа дьэ бу ыһыах таҥаһынан эрэ үлүһүйбэккэ. Хас биирдии киһи бу эйигин кытта үлэлиир киһи, үлэлиир киһи араас саастаах дьоннор бааллар. Олор бары бу дьэ дьарыктаах буолууларыгар, хатабыллаах буолууларыгар, талааннара тахсарыгар эн үрдээҕин көмөлөһөҕүн. Онон буоллаҕына бу үлэҕин хамнаскын аҥаардас үйэтитии эрэ боппуруос буолбакка, өссө саха норуотун доруобуйатын харыстаан, уһун үйэлээх буолууга, улугуран хаалбакка, дьэ сааһыран баран талааннара арыллан, доруобуйалара тупсан, харахтара үчүгэйдик көрөр буолан, истэр буолан, бу эн маастардарыҥ ауаннарыттан ааһыыр дылы сүрдээх улахан сүдү үлэҕэ кыттыһа сылдьаллар. Биһиги саха дьахталлара былыр-былыргыттан оттон иистэнэн кэллэхпит. Кыһыҥҥы иһи, сайыҥҥы иһи иистэнэн, кыһын ол дьэ били булчуттарбыт, оҕонньотторбут таҥастарын тигээхтииллэр, кыһын туохтурга. Онтон сайын буолла дьэ били кэрэ мааны чапараахтарын, ыһыахха кэтэр таҥастарын, оһуордаах чабакыларын тиктэллэр да. Ол иһин былыр биһиэхэ хааммытыгар баар. Ол иһин биһиэхэ наһаа элбэх киһи дьарыктанар. Хас биирдии ыал га киирдэххинэ иһин биир туох эрэ дьэ кини бу ийэ тикпит или олбоҕо или паннота или дьэ туга эрэ баар буолар һэ. Онно буллаана миэхэ дьарыктанан баран бу салгыы предприниматель буолбуттар үрдээх элбэхтэр. Пенсияҕа тахсыбыт дьоннор. Олорон олорон хаалан бараннар били үрдээх ыалдьаллар, һылайаллар. Онтон иискэ кэллэхтэринэ кинилэр буолла отой өрө тыга сылдьар буолаллар. Аһа, мин кырдьаҕастарым холобур 82, 84, 79, 76 саастаахтар. Уонна хаамай үлэһит маастардарым олор. Холобур, орто саастаах дьон дьиэлэригэр-уоттарыгар өссө били тутуллаллар иһин аһылык астыахтарын наада, сиэннэрин көрүөхтэрин наада. Току дьаастар буоллааны били иистэнэллэр буоллаа дии. Оҕолор илиилэринэн арбакка иистэнэллэр. Онон өссө үлэ ылбатахтарына кыйаханыах курдук буолаллар. Хомойуох курдук буолаллар да, онон кинилэр үрдээх элбэх үлэни таһаардылар уонна кырдьыбаттар дии саныыбын. Кырдьык даҕаны, тоҕо диэтэххинэ, илииннэн үлэ бу мэлдьи били иҥнэни тутаҕын, сүүтүгү тутаҕын, түү имитэҕин, ол иһин буоллаҕына маннык били ньиэрбэлэрэ мэлдьи үчүгэй сылдьар буолла. Итинник холобур киһи бу маннык айымньылаах үлэтигэр кэрчик-кэрчик үөрэҕин үөрэнэр бириэмэтигэр үрдээх элбэх дьоннор көстөллөр эбит. Көстөн иһэллэр, ол иһин буоллаҕына холобур Рима Семеновна Гаврильеваҕа наһаа махтанабын. Кини биһикки элбэхтик эмиэ мастер-класс ыытар этибит, кини лекцияларын истибитим. Аны туран буоллаҕына Зинаида Ивановна Унарова, аны Розалия Иннокентьевна Бравина, холобур дьэ учуонай, бэйэтэ археолог, Василий Васильевич Попов, Николай Кирьянов диэн бу эдэр уол отой эмиэ үрдээн интириэһиргиир. Так, ити курдук аны туран музейдар кытта мин үчүгэйдик тапсан үлэлиибин. Аха, музей фондатыгар киирэбин, ити Ярославскай музейдар кытта той доҕордоһобун да диэххэ сөп, кинилэргэ элбэх выставка ыытабын. Василий Илларионов Кини мин кафедрам сэбиэдиссэйэ өр сылларга, чөһүүрбэччэ сылларга диэххэ да. Кини оттон фольклорист быһыытынан оттон кини үлэтиттэн көрөммүн эмиэ үөрэнэр буоллаҕым димин. Онон хас биирдии көрсүбүт киһим миэхэ туох эрэ маннык киһим биир кылаат киллэрэр. Мин билиибэр, көрүүбэр диэбит курдук. Уонна оттон саамай улахан туоҕу бу Николай Алексеевич Алексеев оҥорбута. Кини мин бастакы үлэлэрбин көрөммүн өссө токкуйдана сылдьыбытым. Көмүскүүбүн да көмүскээбэппин дуу диэн. Аха, политиканы ыарахан соҕус буоллаҕа дии. Аха, маннык эйгэҕэ киирэр, наука эйгэтигэр киирэр, ону эн уже бэйэҥ маннык көрүүлээх киһигин, ол көрүүгүн наукаҕа киллэриэхтээххин диэн отой модьуйан туран чахчы көмүскэппитэ. Аха. Сөп, ону киниэхэ мен махталлаахпын. Мин баҕаһанаам диэн оттон бу хас биирдии уһанар, истэнэр эбэтэр творческай киһи буоллаҕа дии. Аан бастатан туран бэйэтин культуратын билиэхтээх. Бу саха культуратын, саха сиригэр олорор норуоттар культураларын. Тоҕо диэтэххэ биһиэнэ бу тыйыс айылҕалаах сиргэ олорор буоламмыт культурабыт отой атын норуоттар культураларынааҕар отой атын уонна дьикти, дириҥ ис хоһоонноох. Ону үөрэтэн билигин матырыйаал элбэх, кинигэ да элбэх, кэпсииллэр даҕаны, көрдөрөллөр элбэхтик киинэ да көстөр да. Музейдарга музейдарбыт наһаа элбэхтэр, онно бу бириэмэ булан сылдьан, көрөн, истэн, онну көрүнүөххэ наада.